بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. Тахана вай хьахадан леринарг صفة الصلاة على الميت, веллачунна тӀехь деш долу дакъа ламаз, цуьнан куц-кеп дуьйцуш хьахадийр ду вай. يكبر أربعا, диъ такбир дийр ду вайна цу ламазехь. Дуьххьара такбир динчул тӀаьхьа имамо, дуьххьара такбир динчул тӀаьхьа доьшур ду вайна суратул-Фатихьа, Фатихьа доьшур ду вайна. Фатихьа деш ваьллачул тӀаьхьа жима сура дешар дика ду, я сура доцуш цхьа аят, доккха сура юкъара цхьа аят дешар, иза дика болх бу вайна, деш дика ду. Амма лаххара бара суратул-Фатихьа доьшур ду цо. ШолгӀа такбир дийр ду имамо, цул тӀаьхьа пайхамарна салават дуьллур ду вайна цо. يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم, салават дуьллур ду. И салават хӀун муха салават ду? Вай аттахьият доьшучу хенахь ламазехь дуьллуш долу салават ду-кх и. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Оцу барамехь салават дуьллур ду цо шолгӀа такбир дича. КхоалгӀа такбир дийр ду имамо, кхоалгӀа такбир динчул тӀаьхьа доӀа дийр ду вай веллачунна. И доӀа муха ду? Бес-бесара хьадаьхкина ду уьш пайхамарера, صلى الله عليه وسلم, деха а доцу. Царах цхьадерш хьахадийр ду вай. Царах ду хьуна: اللهم اغفر لحينا وميتنا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. Иштта хӀара цхьа доӀа ду. Кхин а шена соввала лаахь, кхин а деха доӀа дан лаахь, кхин а доьшур ду цо. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من داره، وأهلا خيرا من أهله، وأدخله الجنة، وأعذه من عذاب القبر وعذاب النار، وافسح له في قبره ونور له فيه. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده. Иштта хӀара деха доӀа ду, шен безам болчо, соввала луучо и деха доӀа дийр ду. Цул тӀаьхьа диъалгӀа такбир дийр ду цигахь, диъалгӀа такбир динчул тӀаьхьа салам лур ду цо. Юха хӀора такбирехь куьйгаш хьалаайда, хӀора такбир динчу хенахь куьйгаш хьалаайдар суннат ду, шен безам балахь хьалаайдийр ду цо. Иштта цу тӀехь дӀадолуш ду дакъа ламаз. Юха кхин цхьа хӀума ду хьахадан дезаш. Оцу доӀанашкахь «اللهم اغفر له» боьрша стагана ду «له» аьлча, амма зуда елахь «اللهم اغفر لها», «لها» аьлла хьалаозийр ду цо. Иштта кхидӀа: «اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها». И окончаниш, чаккхенаш оцу дешнашийн, «ха» долчохь, «хӀу» долчохь «хӀа» эр ду цо зудчун, и местоимениш хуьйцур ю цо. Нагахь санна шиъ валахь, шинна тӀера деш долу дакъа ламаз, «اللهم اغفر لهما» эр ду цо. Нагахь санна шиннал сов валахь, «اللهم اغفر لهم، اللهم اغفر لهم» аьлла, иштта дахдийр ду цо и доӀа, шен местоимениш хийца хуьйцуш. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.